Күреші дайын ба? Күреші дайын ба? Күреші. Спортшылар, бір жер ау. Баса. Қыз-қыз-қыз. Ақса, қыз айба. Қыз-қыз. Жақсы-жақсы ортан берме. Қыз-қыз-қыз-қыз. Қыз. Көр, байы керек, көр. Құрын. Сапыз бар. Қыз-қыз-қыз-қыз-қыз. Жақсы. Уже бутыгурек. Бутыгурек.
Ничего не рахмат. Жақсы. Опа, мы кері жақ, сен жөткет көріп қой. Ай бол. 30 секунд. Е, көз соққан кезе, көресің ғой. Соққан кезе, көресің ғой. О, жақсы, ай бол. Жақсы, аспа. Аспа, өзі жүгіред. Жүгіред, кетіп қол түскен кезде бесің. Жақсы, қол түскен кезде. О, батыман. Жақсы өтті. Қол түсірме, көрдің бе? Сол кезде өткені көрек, ақырын. Қол түсірме, барың, қол, тамаша. О, шайнады, тай. Бас ашып тұрады. Бас ашып тұрады. Е. Өткені көрек, қол жаңа қарай. Тақа сен. Қол түсірме. Көрдің бе, кері жоқ, сөйледі. Ұйықтамай, ұтырқама. Жақсы, күсі керек. Оо, күсі керек. Ай бол, күсі керек, жақсы. Ақырын білесің ғой. Соққан кезде, ай бол, соған. Осы аяқпен қол көтер. Е, жұмшаса. Жұмшасаң да, ол занимайсың. Не, жұмай. Қол түсімен жақсы. Сол кезде, сөйкеді керек, ол қайтқан кезде білесің ғой. Қол түсімен, жақсы, бас ашық. Жақсы. Сүйгір, қане. Қол түсім, оо, қол түсімен. Қайтады ғой, қайтқан кезде кетіп. Қол түсімен, кері жоқ демесі. Ағын өткеді ғой, ай бол. Тұрқама дейм. Ай бол, соққа кері жоқ, тұрқама, ағын өткеді ғой, қол. Қол түсімен. Жақсы. Жақсы ол, білек соғады, көресі. Да вы что, пацаны, делаете? Жақсы, еген жоқ. По-моему, прошел, а? Друзья, как вам поединок? Как вам айбол? Как вам Бекзат Алмахан? Я айбола впервые вижу. Но мне очень нравится, как он работает ногами. А ты что он делает, ё-моё, откуда этот айбол? Я не понял. Офигеть. Ты откуда такой парень? Айбол, сейчас, босама. Босама, айбол, босама. Сейчас, пол тюрьме. Ахан өткен есім. Жақсы, айбол, жақсы. Айбол, тамаша. Пол тюрьме. Түсте. Айбол, түсте, пол. Түсте. Ричага бол кетті міне, тамаша айбол. Бол тамаша. Айбол шығарма, білесің. Итер, шығарма, кетті. Айбол, стар, жақсы. Қанша қалды? Жақсы айбол, жақсы. Кеттен жұмшасы айбол. Жұмшасы ол керек. Айбол, жұмшасы ол керек. Жақсы айбол, жұмшасы ол керек енді. Жинал, сегіз, бол, жинал. Тамаша, айбол, сегіз. Қол түсірме, айбол, қол түсірме. Барма, айбол, жинал, барма. Қол көтер. Жақсы. Жақсы, айбол, қол түсірме. Мұстай қалды ғой ма? Білмеймін вообще. Тоқтаған ғой, содан кейін. Жақсы. Қанша өткенін білмеймін. Жақсы, не мұны, айбол. Сөйгіз өткенді көріп қой, жаңағы, айбол. Осылай, басташы. Тамаша, айбол, жинал. Босым, қол түсірме. Жақсы, айбол, қол түсірме. Тамаша, жақсы.
Айбол, қолшына кетті кеді, оның кіреді. Атқа кет, атқа кет ішкен Айбол. Атқа кет, жақсы жақсы. Солғы мейді. Босам, босам, Айбол, босам, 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 босам. Айық өн жүріп шақаны. Жақсы, жақсы. О! Жақсы, жақсы, жақсы. Неплохо, неплохо. Ну, по крайней мере, мы увидели функционалку, да? Алматы, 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 Алмат